los 100 años de Victoria es un acontecimiento que ahorita acapara la atención de todos los pobladores, los que están fuera de México, los que estamos aquí en Guadalupe Victoria, a los cuales pues nos sentimos muy orgullosos de poder llegar a esa fecha tan significativa, llena de esfuerzos, llena de lucha, llena de muchos sacrificios de muchas personas que le dieron a esta tierra fama lo que hoy es. El trazado de las calles también es una de las importantes, porque el señor Melitón Sánchez Victorino pues fue el que trazó las calles anchas de Guadalupe Victoria, una de varias cualidades que tiene nuestra ciudad. La Plaza de Armas es única en el mundo por contar con un camellón a cada costado. Lugares históricos como es la ex hacienda del Saucillo, que data del siglo XVI, la ex hacienda de Santa Catalina, una hacienda que data de 1724. El retablo que está de Santa Catalina es de esa fecha, ahí en el templo de Santa Catalina, donde moraba por temporadas una actriz de fama internacional como lo fue Dolores del Río. Pues amigos, a grosso modo les he narrado un poquito de lo mucho que han transcurrido en 100 años de Guadalupe Victoria. Les agradezco el favor de su atención y agradezco al señor David Herrera, que nos ha hecho el favor de invitarnos para este gran programa, este gran show, México de mis amores. Hasta la próxima. Hoy, desde la hacienda de Tapona hasta nuestros días, desde los primeros hombres que quisieron libre al pueblo de Guadalupe Victoria, soy de tu calle y la mía, del barrio aquel, donde un día crecí entre calzadas, avenidas y rutas anchas. Soy desde los tiempos de antaño, donde el metate, la cachimba, los adobes, el manantial de San José, el molino, el primer sitio de autos, la plaza, el mercado municipal, el cinema ideal, el pueblo, el ejido, el municipio y la ciudad fueron un sueño convertido en realidad. Soy de Tapona y de Guadalupe Victoria. Soy tu gente, tu palacio, tu monumento, tu historia en 100 años. Soy el surco, la tierra llana, la parva. Soy el templo, el derroche de amplitud. Soy tu escuela, el maestro, el aseador de calzado, el trabajador, el funcionario, fotógrafo, el cantante. Soy canción, poesía y verso. Soy paisaje nevado. Soy noche, día, danza. Soy cabalgata, bridón y campo. Soy victorense y llanero, agricultor, ganadero y emprendedor. Soy alborada, soy soleado y grisáceo. Soy camino. Soy paz y afán. Soy tu instinto, bota y sombrero. Soy baile, música. Soy tú mismo. Soy cultivo. Soy oficio, profesionista y guía. Soy historia continua, siempre hacia adelante. Soy de tus costumbres y de tu modernidad. Soy viento majestuoso, ala que siempre vuela, esperanza viva. Soy tú mismo, soy farola, pino y palma, soy estadio, maizal y frijol aquintalado, soy tu raza, piel y paso firme, soy de tus 100 años, soy de Victoria, señores.